inakta leplakpa ai ngonda yenglakpa phangamdana chongkhiba mi hulla nangbu nungsi haiba nangna inakta leplakpa ai ngonda yenglakpa phangamdana chongkhiba mi hulla nangbu nungsi haiba fongamdraba chimbala tanik tanik khanghawi nangbu nungsirubagi manglado mapung faringa Likey Aigi hangli thamoy atiyada nangna namit kum nganbiyo loiba naidre nangi shivana hoy jegi aigi aroiba ai chujai na da mura shamla se khongin biyo nangna ngaba malangna so khaning deri nangi wahi nushi batari makai penai te ure satam nindu na dum nai unchi khongtang khuding da aigi da magle Likey Wakhal sisu khan banang hauda nangbu nungsi hekta hairuba ikai nungsi anare ngasiri Nuzang mapokni sukau bilu thamoy du suhak na kan bilu nungsi wakhal da ngau biu han binu Likey Ngai jarak pakuire da nungsi hai bayaro da mapung parana haki inna dullab thamuini pacheru Likey Dapau How Nang kaya kaurik thi Kariba Nang kaya kaurim lung thi daw yai Kaino nang haidu Kai thi kaurim lung thi Likey Wasumatangang dana momotanokpa Tumin yeng bado ay nakalagpa Wasumatangang dana momotanokpa Tumin yeng bado ay nakalagpa Nang bulag pa ngay bada Pugning sewa jaydo Nang buyeng ba Fangjaba Wakal se pendani Hada leirang Na koishu Tawara Shumna Idi mabu Tasing na Nushi kramale Aina kangdok pa Yeng thok pa Na tato Aina uhawa Kang hawa Nung dinusi nang ginatauro Likey Nungsilam jil tanarasu Nang ay nungsibana mangjil tarani Nang Likey